Habéh 20 Syakban. Ini Bapak kita lagi di ruangan, Bapak. Nah, kita ini di dalam perpus, Bapak. Tengok. Tata dengan rapi kita. Bagi anda-anda yang bisa membaca-baca, bisa datang di sini. Banyak buku ni kita. Bisa request buku-bukunya, ya kan? Banyak-banyak kan. Dan kemudian daripada itu juga kita menyediakan berbagai ragam, ya kan? Yaitu macam ngelas pun ada, menjahit ada juga. Saboh teuk petang, komputer. Nah, komputer pun ada juga. Nyoe guys, rakan-rakan geutanyoe mandum, ya kan? Soe nyang berminat untuk belajar menjahit nyang leubeh teukeunong hai, mungkin ureueng droeneuh ka jeuet mungkin, ya, hana peugah lé kan. Mungkin na nyang ka jeuet menjahit, man nyang leubeh peudalam lom, nyang leubeh göt lom. Na pokok jih ragam-ragam teknik-teknik untuk menjahit nyang göt, nyang rapi, tekstur jih ija nyang göt. Nyoe le that memang nyang nganggur mesin. Bagi rakan-rakan nyang neuk meurunoe ka jeuet meulangkah laju. Le that hai. Na nyang model jameun, na cit, na nyang model mesin. Mesin hana le. Jih leubeh göt nyang manual mantong, maksud jih untuk olahraga geutanyoe, aki. Ya, nyoe nyang contoh bajèe-bajèe nyang ka lheueh meujahit-jahit mandum. Beuet rakan-rakan tanyoe mandum. Nyoe contoh lagèe bajèe jas jeuet cit, nampak ka lheueh. Nah, nampak. Nyoe bajèe keubaya. Ka lheueh cit. Man nyoe trép that meupeugöt, meukaji produk ka maté. Trép that meucok, nah, hai rakan. Jak hai rakan. Kon bajèe mantong tanyoe tapeugöt rakan. Jadi kan, bèk seukilas bajèe mantong nyang jeuet tanyoe tapeugöt rakan. Bèk adoh tabloe bantai sabe, bèk lagèe nyan tanyoe. Adak jeuet kan? Nyan bantai geutanyoe. Nyan tekstur tapeugöt keudroe teuh rakan-rakan mandum. Nyan. Cok jih ka hana deuh nyoe rakan-rakan. Ni keunoe lôn. Nyan, kiban lagak nyoe. Ka hana deuh nyoe bunoe nyoe rakan-rakan. Ka na teknik jih mandum ka na rakan-rakan. Jadi kan bèk adoh bloe bantai. Tapeugöt keudroe teuh. Jeuet. Jeuet insya Allah. Mam nyoe yakin ka tekun. Nyan lah. Nyoe nyang tinggai. Maksud jih nyoe nyang tinggai. Nyang laén habéh. Kamoe bloe. Habéh lagot dum. Nyoe neuk belajar le empat ija-ija nyang ka neuk cok. Na empat ija, le ija mantong. Saboh plastik nyoe ija. Nyan ban. Nyoe ija ka lheueh meucok rakan-rakan. Peucak-peucak. Mam nyoe keunan rakan-rakan mandum. Nyang ipeugöt ija peucak, nyang ikheun nyan. Jeuet cit tapeugöt, oh, ija-ija beukah nyan tatempé, tatempé. Lagak cit seunagi mam dua datang ong cit nyan rakan-rakan. Nah, bagi rakan, bèk tuwoe peunoh mandum jeuet meusapat rakan-rakan. Ka. Ka. Ka pun. Nyan, hai rakan-rakan, balik lom beusama geutanyoe rakan-rakan tu. Jadi rakan-rakan, nyang jinoe kan teungoh tren online mandum, ya kan? Jadi, nyang hanjeuet-hanjeuet komputer, sama cit laptop, nyang cit na tujuan neuk laptop ukeue, nyang cit na keureuja bak kantô ukeue, insya Allah. Nyoe kamoe na menyediakan berbagai laptop, laptop awai na, laptop baru pih na, nyoe laptop awai ya, laptop baru empat. Jadi ureueng droeneuh nyang neuk belajar komputer, jeuet inoe. Jeuet meurunoe dan sebagainya, neuk buka-buka, neuk peugöt surat, tes peugöt surat, jeuet. Dan maksud jih peugöt surat langsung jadi ke, maksud jih meurunoe lé rakan-rakan. Habis tu, nyoe hana meupiôh mandum rakan-rakan. Nyoe meupiôh mandum hana ruangan kan. Karena ruangan tengok mobil tu. Jadi bagi ureueng droeneuh nyang minat untuk nak meurunoe komputer, silakan neujak ju keunoe di Sungai Pauh. Di Matang Seulimeng, lorong Peukheun Bayan, Lorong Bayan, simpang paih simpang peuet nyan, simpang peuet Bayan nyan. Paih bak Al-Kalam. Nyan, bèk tuwoe rakan. Neujak aju keunoe rakan. Bèk tuwoe.